You see that now, it's live. Yeah. Okay, over to you. Croeso i'r sesiwn friffio ar gyfer Fanyleb Newydd y Cymhwyster Lefel 2 Mathemateg Ychwanegol CBAC. Cyn i ni ddechrau, mae angen tynnu sylw at rai trefniadau ymarferol. Mae'n ofynnol bod recordiad o'r digwyddiad hwn yn cael ei wneud, dull rheoli yw hyn mwyn caniatáu CBAC i ddangos ei fod yn cydymffurfio ag amodau cydnabyddiaeth y rheoleiddwyr, ac yn benodol yn cydymffurfio ar amodau hynny sy'n ymwneud â chyfrinachedd deunyddiau asesu. Bydd y recordiad ar gael i'r rheoleiddiwr cymwysterau, os bydd angen, a bydd hefyd yn cael ei gyhoeddi ar dudalen y Cymhwyster Newydd ar wefan CBAC. Noder nad oes hawl gan gynrychiolwyr i recordio sain na ffilmio unrhyw agwedd o'r digwyddiad hwn. Mae cwestiynau wedi cyflwyno o flaen llaw a byddwn ni'n mynd i'r afel ar rhain nes ymlaen yn ystod y sesiwn. Os oes unrhyw gwestiynau pellach gan unrhyw un, defnyddiwch y cyfleuster gofyn cwestiwn neu cwestiynau sydd ar eich sgrin, a gobeithio gallwn ateb rhain hefyd cyn diwedd y sesiwn. Os gwelwch yn dda, ar gyfer pwrpas y digwyddiad hwn, gofynnwch gwestiynau sy'n ymwneud â'r Cymhwyster Lefel 2 Mathemateg Ychwanegol Newydd yn unig. Os oes cwestiynau eraill nad ydynt yn gysylltiedig â'r cymhwyster, anfonwch nhw at CBAC ar ôl y digwyddiad. Mae'r ddolen sy'n gysylltiedig â'r deunyddiau cyn digwyddiad wedi hanfon at gyfeiriad neu gyfeiriadau e-bost sydd wedi cael eu darparu wrth gyfrestru. Bydd y ddolen ar gyfer y cyflwyniad PowerPoint wedyn, a welwch chi heddiw, hefyd yn cael ei ddanfon at yr un cyfeiriad neu cyfeiriadau yn dilyn y digwyddiad. Felly, os oes rhywun wedi cyfrestru ar gyfer y digwyddiad ar eich ran chi, gnewch yn siŵr eu bod nhw yn danfon y ddolen atoch chi pan fyddan nhw yn ei dderbyn. Felly, Rhian Rhys ydw i, a fi fydd yn arwain y sesiwn heddiw ar ran CBAC ar y Cymhwyster Newydd Lefel 2 Mathemateg Ychwanegol. Ac ar yr agenda heddiw, ac yn ystod yr awr nesaf gobeithio, bod 90 munud ymreiddiol wedi glisnodi ar gyfer y sesiwn, y bwriad yw yn gyntaf rhannu diweddariadau am becyn cefnogaeth y Cymhwyster Newydd a rhoi trosolwg i chi o'r cymhwyster. Yna, tynnu sylw at rai pwyntiau allweddol o fewn y Fanyleb Newydd, gan edrych ar strwythur ac ar gynnwys y cymhwyster, gan ei gymharu gyda'r hen gymhwyster. Ar ôl hynny wedyn, bydd cyfle i ateb rhai cwestiynau, wedi cyflwyno ymlaen llaw, a gobeithio bydd peth amser i ateb rhai o'r cwestiynau ychwanegol a fyddwch chi yn eu cyflwyno yn ystod y sesiwn. Fel sydd wedi cael ei grybwyll yn barod, defnyddiwch yr cyfleuster cwestiynau i gyflwyno unrhyw gwestiynau sydd gyda chi. Ond sylwch bod dim opsiwn gyda chi i godi llaw neu ofyn cwestiynau'n fyw, ond fel wedes i, byddai'n gwneud yn ngorau glas i ateb y cwestiynau sy'n cael eu cyflwyno yn yr amser sydd gyda ni. A wedyn, yn olaf, yn dilyn y cwestiynau, byddwn nhw'n cael cipolwg ar gefnogaeth pellach sydd ar gael ar gyfer y cymhwyster. Iawn, yn gyntaf, dyma rai diweddariadau sy'n ymwneud â'r Cymhwyster Newydd. Felly mae yna lot o wybodaeth ar y sleid yma. Ond mae heddiw yn un rhan o'r pecyn gefnogaeth gwneud i Gymru sydd ar gael gan CBAC ar gyfer y Cymhwyster Newydd Lefel 2 Mathemateg Ychwanegol. Felly, fel ych chi'n gweld fyna, mae'r Fanyleb Newydd eisoes ar gael ar wefan CBAC, ar dudalen y Cymhwyster Newydd i'w addysgu o Fedi 2026. Mae'r dudalen hon yn wahanol i'r un ar gyfer y cymhwyster presennol, felly gnewch yn siŵr bod gennych chi'r dudalen cywir os ydych chi am edrych ar y Fanyleb Newydd. Bydd dolen i'r dudalen cywir ar gael ar sleid yn hwyrach ymlaen, ac mwyn eich helpu chi gael mynediad rhwydd ac pan fyddwch chi'n derbyn copi o'r cyflwyniad ar ôl y sesiwn.
Yn ogystal â Fanyleb Newydd, yn yr ail res fyna welwch chi, mae hefyd arweiniad i'r fanyleb, walkthrough ar gael, a mae hwn yn debyg i'r adnoddau dysgu cyfunol, y Blended Learning Resources, lle mae'r cynnwys yr un peth ar fanyleb, ond y fformat ychydig yn wahanol. A mae llawer o'r pwyntiau o fewn yr arweiniad yn cael eu trafod heddi, ond mae hwn yn adnodd cyfeirio da os ydych yn mynd yn ôl at y rannau o'r Fanyleb Newydd ar ôl y sesiwn. Jyst i dynnu sylw chi gael mynediad at yr arweiniad i'r fanyleb, mae eisiau mynd i'r dudalen y cymhwyster newydd ar wefan CBAC. Bydd angen i chi ddewis yr opsiwn hyfforddiant ac yna'r opsiwn ar alw. A wedyn bydd rhaid i chi gyflwyno eich manylion cyswllt mwyn derbyn yr arweiniad i'r fanyleb trwy e-bost. Wedyn y peth nesaf sydd ar gael ar wefan CBAC yw taflen noson rieni neu taflen noson dewisiadau. Dogfen y gallwch chi rannu gyda myfyrwyr a rhieni ar nosweithiau agored neu nosweithiau dewisiadau neu fel arall. Trosolwg yw hwn o'r cymhwyster newydd i gyd ar un tudalen mewn iaith sy'n hawdd i ddeall. A mae fe'n crynhoi strwythur a chynnwys y cymhwyster, y gofynion ar gyfer dyfarnu, themau pob uned ac yn y blaen. Ac yna mae'r digwyddiad heddiw, y sesiwn friffio ar y Fanyleb Newydd. Cafodd union yr un digwyddiad i gyflwyno neithiwr trwy gyfrwng y Saesneg, a bydd recordiadau o'r digwyddiad heno a neithiwr ar gael ar dudalen gartref y cymhwyster newydd maes y law. Wedyn ar ôl heddiw a chyn diwedd tymor, hynny yw cyn Nadolig, bydd y deunyddiau asesu enghreifftiol neu SAMs yn cael ei ryddhau ac ar gael ar y dudalen gartref. Hefyd bydd y canllawiau addysgu yn cael ei ryddhau erbyn diwedd mis Ionawr sydd i ddod, sef mis Ionawr 2026. Wedyn, y mis Chwefror a mis Mawrth 2026, so yn nhymor y Gwanwyn blwyddyn nesaf, bydd yna 12 digwyddiad wyneb yn wyneb yn cael ei cynnal ledled Cymru. Mae pob digwyddiad yn cael ei gynnal ar ddiwrnodau HMS, hyfforddiant mewn swydd, mewn gwahanol ardaloedd, sy'n caniatáu athrawon i fynychu un o'r digwyddiadau paratoi i ddysgu am ddiwrnod llawn. Yn ystod y diwrnodau hyn, bydd sesiwn manwl ar bob un o'r unedau. Hynny yw, cynnwys yr unedau, sampl o'r deunyddiau asesu enghreifftiol neu'r papurau enghreifftiol ar gyfer pob uned, a wedyn yr ddogfen canllawiau addysgu. Tebyg mewn gwirionedd i'r digwyddiadau paratoi i addysgu ar gyfer y tygau Mathemateg Archifedd dwyradd a gafodd ei wneud blwyddyn diwethaf. Bydd yr athro neu'r athrawes sy'n mynychu'n gallu cael gwell syniad o strwythur y cymhwyster newydd a disgwyliadau yr asesiadau. Felly, gwnewch yn siŵr bod chi neu aelod eich adran yn cyfrestru ar gyfer un digwyddiad o fewn eich ardal. Bydd angen wedyn yr athro neu'r athrawes sy'n mynychu i rannu'r gwybodaeth gyda'i cydweithwyr nôl yn yr ysgol mwyn gallu defnyddio'r wybodaeth honno wrth gynllunio eich cwricwlwm. Wedyn, yn haf 2026, bydd arweiniad i'r arholiad neu exam walkthroughs yn Saesneg yn cael ei ryddhau. Adnodd wedi'i greu ar gyfer y dysgwyr yn benodol yw'r rhain, sy'n cynnig arweiniad ar y deunyddiau asesu enghreifftiol, hynny yw cynnig arweiniad ar y papurau arholiad enghreifftiol, gan ddefnyddio cynlluniau marcio ac ychydig o sylwebeth ynglwm â phob cwestiwn ac ateb. Mae rhain hefyd, yr walkthroughs yma neu arweiniad i'r arholiad, hefyd ar gyfer cymwysterau mathemateg eraill ar gael.
A wedyn, yn olaf, yn ogystal â'r deunyddiau cefnogi hyn i ni wedi sôn am, mae hefyd adnoddau dysgu cyfunol, blended learning resources, a threfnwyr gwybodaeth, knowledge organisers yn y broses o gael ei datblygu ar gyfer y cymhwyster newydd hwn. So, tipyn o bethau ar gael yn rhan o'r pecyn cefnogaeth gwneud i Gymru ar gyfer y cymhwyster newydd yma, lefel 2, Mathemateg Ychwanegol. Ar y sgrin yma, fe welwch chi dyddiadau y digwyddiadau paratoi addysgu wyneb yn wyneb sy'n cael eu cynnal mewn gwahanol ardaloedd ar draws Cymru yn ystod tymor y Gwanwyn neu yn ystod Chwefror a Mawrth. A fel i fi wedi gweud yn barod, mae'r rhain yn ddigwyddiadau a fydd yn ddiwrnod cyfan. Sy'n eisiau chi gofio gyd o'r dyddiadau yna, wrth gwrs bydd yr wybodaeth yna i gyd ar gael o fewn y pwerbwynt byddwch chi'n derbyn ar ôl y sesiwn heddiw. Felly, nawr dwi am roi trosolwg o'r cymhwyster newydd i chi. Ac ar y sleid yma, fe welwch chi ddolen i dudalen gartref y cymhwyster newydd, lle ddowch chi o hyd i'r fanyleb, y defnyddiau asesu enghreifftiol pan fydden nhw ar gael, a'r canllawiau addysgu, a unrhyw ddogfennau allweddol neu wybodaeth arall sy'n berthnasol i'r cymhwyster newydd. So mae'r ddolen yna i chi rhag ofn nad ydych yn gwybod sut i ddod o hyd iddo drwy'r wefan. Un peth mae canolfannau yn aml yn holi amdano yw'r gorgyffwrdd rhwng y ddou gymhwyster, rhwng y cymhwyster hen a newydd, a mae'r tabl ar y sgrin yn dangos beth sy'n digwydd dros y blynyddoedd nesaf wrth gyflwyno cyfres olaf yr hen gymhwyster a wrth sefydlu'r cymhwyster newydd ar gyfer ymgeiswyr. Felly, fel welwch chi yn y rhes gyntaf, mae arholiad olaf yr hen gymhwyster yn cael ei gyflwyno yn ystod haf blwyddyn nesaf, haf 2026, a bydd cyfle hefyd i ymgeiswyr ail sefyll yn ystod haf 2027. Ond mae'n bwysig nodi mai ar gyfer ymgeiswyr sy'n ail sefyll yn unig y bydd yr arholiad ym mis Mehefin 2027 ar gael. Hynny yw, dim ond ymgeiswyr sydd wedi cyfrestru o'r blaen ar gyfer yr hen gymhwyster bydd yn cael, bydd ar opsiwn sefyll y papur ail sefyll Mehefin 2027. Bydd hwnna ddim ar gael i unrhyw ymgeiswyr newydd. O dan y rhes gyntaf wedyn, fe welwch chi amserlen ar gyfer cyflwyno y cymhwyster newydd. So fe welwch chi yn Ionawr 2027, hwnna yw'r tro cyntaf i unrhyw ran o'r cymhwyster newydd gael ei asesu. A bydd uned 1 algebra ar gael am y tro cyntaf bryd hynny. A wedyn yn haf 2027, bydd holl unedau y cymhwyster newydd ar gael, gan gynnwys uned 1 unwaith eto. O 2028 ymlaen, bydd uned 1 a 2, sef yr unedau gorfodol ar gael ar gyfer pob cyfres mis Ionawr. So uned 1 a 2 ar gael ar gyfer cyfres mis Ionawr, a wedyn pob un o'r 6 uned ar gael yng nghyfres yr haf. A hwnna bydd y patrwm wedyn, bydd hwnna'r un peth ar gyfer y blynyddoedd ganlynol, sef uned 1 a 2 yn unig ar gael mis Ionawr, a wedyn phob uned, gan gynnwys uned 1 a 2 ar gael yn yr haf. Mae'n bwysig nodi bod angen i ddysgwyr sy'n dechrau lefel 2 Mathemateg Ychwanegol o'r newydd ym mis Medi 2026. Mae'n bwysig sylweddoli bod nhw angen astudio'r cymhwyster newydd. Gan bydd yr hen gymhwyster ar gael, neu bydd asesiad yr hen gymhwyster
ar gael am y tro olaf yn Mehefin 2026, sef y Mehefin cyn y mis Medi yna, pan ni'n sôn am ymgeiswyr newydd. So gobeithio bod hwnna yn eitha clir. Ac eto, mae'r wybodaeth yma ar gael o fewn y fanyleb ac o fewn y cyflwyniad yma byddwch chi'n cael ar ôl y sesiwn. Wedyn, cwpl o bwyntiau i'w hatgyfnerthu am y cymwyster newydd. Yn gyntaf, cymwyster unedol yw'r cymwyster newydd, a mae hyn yn golygu bod dysgwyr yn gallu sefyll arholiad ar ddiwedd pob uned. Does dim rhaid iddyn nhw sefyll yr unedau i gyd gyda'i gilydd ar yr un pryd. Ac wedyn mae angen cyfnewid yr unedau sydd ganddyn nhw mwyn ennill y cymwyster llawn. Yr ail beth i'w nodi ar gyfer ennill y cymwyster llawn, bydd rhaid i ymgeiswyr bod wedi cwblhau'r 2 uned orfodol, sef uned 1 algebra ac uned 2 calculus, ac unrhyw un o'r unedau dewisol 3 i 6. So, 2 uned i gyd, uned 1 a 2 yn orfodol, a wedyn unrhyw un o'r unedau dewisol 3 i 6. Wedyn, y trydydd pwynt dwi'n moyn wneud yw falle bydd rhai dysgwyr ise neu heb lwyddo i wneud y cymwyster llawn, neu falle bydd rhai yn dymuno astudio mwy nag un o'r unedau dewisol. A mae hynny'n iawn, ac felly mae'n werth gwybod bod ardystiad neu certificate unedol ar gael ar gyfer pob uned sy'n cael ei gwblhau yn llwyddiannus. Hyd yn oed os nad yw pob un o'r unedau angenrheidiol wedi cael eu cwblhau. Felly mae'n bosib gwneud rhan o'r cymwyster, ond cael ardystiad unedol, neu gwneud mwy na'r unedau ofynol a cael y cymhwyster ardystiau unedol ar wahân. Hefyd, 2 bwynt arall, mae'n bosib addysgu a sefyll yr unedau mewn unrhyw drefn, ond falle bydd argeuledd uned 1 a 2 pob mis Ionawr ar ôl 2027 yn golygu bod ysgolion falle yn mynd i ystyried a dewis gwneud unedau 1 a 2 yn gyntaf, ond does dim rheidrwydd gwneud hynny. Mae'r unedau yn gwbl ar wahân, felly nid oes angen bod gan ddysgwr wybodaeth am yr unedau gorfodol mwyn astudio yr unedau dewisol. Maen nhw'n gwbl ar wahân. A fel sydd wedi cael ei ddweud yn barod ac wedi nodi ar y sleid, bydd uned 1 ar gael am y tro cyntaf ym mis Ionawr 2027, a wedyn unedau 2 i 6 ar gael am y tro cyntaf yn Haf 2027. Gan gynnwys uned 1. Felly bydd pob un o'r 6 uned ar gael bryd hynny. Ac yna wedyn o fis Ionawr 2028, bydd uned 1 a 2 ar gael ym mhob cyfres mis Ionawr, a bydd yr holl unedau ar gael pob cyfres yr Haf. Felly'r pwynt olaf, does dim haenau i'r cymwyster newydd, felly bydd gan bob ymgeisydd sy'n sefyll uned benodol mewn cyfres benodol union yr un papur. Y graddau ar gyfer yr unedau unigol ac ar gyfer cymwyster llawn yw llwyddiant, pas, teilyngdod, merit a rhagoriaeth distinction. Felly, os oes gan ymgeisydd ardystiad unedol ar gyfer unrhyw uned sydd ddim yn rhan o'r cymwyster llawn, mae'r uned hwnnw'n cael ei raddio yn unigol yn union yr un modd â'r cymwyster llawn. Hynny yw llwyddiant, teilyngdod neu rhagoriaeth. Mae'r tabl ar y sleid hyn yn dangos sut mae'r cymwyster wedi strwythuro a beth yw phwysoliad pob uned. Felly, fel welwch chi, mae'r unedau i gyd yn 50 munud o hyd ac yn werth 40 marc.
Mae'r unedau wedi pwysoli'n gyfartal, sy'n golygu bod pob un yn cyfrannu at dreian o'r radd dderfynol. Hefyd, mae uned 1 algebra, sy'n uned orfodol, sy'n golygu bod rhaid bod ymgeiswyr yn cymryd yr uned hon mwyn ennill cymhwyster lefel 2 Mathemateg Ychwanegol, a fe welwch chi bod dim angen bod ni chaniateu'r cyfrifiannell ar gyfer uned 1 algebra. Uned 2 calculus hefyd yn uned orfodol, felly eto rhaid bod ymgeiswyr yn cymryd yr uned hon mwyn ennill cymhwyster lefel 2 Mathemateg Ychwanegol, ond yn wahanol i uned 1 algebra, mae cyfrifiannell yn cael ei ganiatáu ar gyfer uned 2 calculus. Wedyn, unedau 3 i 6 yn y golofn olaf yna, sy'n unedau dewisol, ac mae'n rhaid i ymgeiswyr ddewis neu gymryd neu eistedd un o'r unedau hyn yn ogystal â'r unedau gorfodol 1 a 2. Mae cyfrifiannell hefyd yn cael ei ganiatáu ar gyfer pob un o'r unedau dewisol, felly uned 1 algebra yw'r unig uned lle na chaniateir cyfrifiannell. Mae'r cymhwyster lefel 2 Mathemateg Ychwanegol yn cefnogi'r 5 hyfedredd, sef egwyddorion cynnydd y cwricwlwm i Gymru yn y maes dysgu a phrofiad mathemateg a rhifedd. A'r rhain yw dealltwriaeth gysyniadol, cyfathrebu gan ddefnyddio symbolau, rhugolder, rhesymu rhesymegol a chymhwysedd strategol. Yn ogystal â'r cynnwys sy'n cael ei restru o fewn y fanyleb, pwysleisir yr angen i greu cyfleoedd i ddatblygu profiadau dysgu, nad yw profiadau dysgu'n cael eu hasesu yn uniongyrchol. A mae'r rhain yn cael eu hamlygu ar dudalen 25 o'r fanyleb. Felly, pwysleisir profiadau dysgu. Bydd y canllawiau addysgu a fydd yn cael eu gyhoeddi'n gynnar yn 2026 yn cynnwys adrannau penodol sy'n disgrifio sut mae'n bosib ymgorffori profiadau dysgu o fewn eich dosbarthiadau. Felly mae'n ddogfen bwysig a defnyddiol i gefnogi'r addysgu a sicrhau bod profiad y dysgwyr o'r fathemateg o fewn y cymhwyster yn eang ac yn berthnasol. Yn olaf, o fewn y todiad a fanyleb, gweler cyfleoedd i ddatblygu themau trawsbynciol, sgiliau trawsgwricwlaidd a sgiliau cyfannol. So'r wybodaeth yna i gyd o fewn y fanyleb. Yn y rhan nesaf o'r cyflwyniad, ni'n mynd i edrych ar strwythur a chynnwys y Fanyleb Newydd, gan gymharu hwnnw gyda'r hen gymhwyster. Beth welwch chi ar y sgrin yw sgrinlun, screenshot, sy'n rhoi cipolwg i chi o strwythur y fanyleb neu layout y fanyleb. Mae yna adran ar gyfer pob uned, gyda manylion sylfaenol, yr uned wedi ei nodi, ag amlinelliad byr o bwrpas yr uned. So fel ych chi'n gweld, dyma'r uned a'r ystadegau. A dwi jyst yn mynd i roi cwbl o eiliadau chi mwyn rhoi cyfle i chi ddarllen y sleid yn gyflym a cael blas o beth i ddisgwyl. So, yn aros gyda yr uned ystadegaeth, gan taw ystadegaeth yw uned 4, mae pob pwnc o fewn yr adran ystadegaeth yn cael ei nodi fel 4 pwynt rhywbeth. Felly, testun 4.1 yw tebygolrwydd fel ych chi'n gweld ar y sgrin, a mae gan debygolrwydd ddau is-destun, sef 4.11 a 4.12.
A mae'r confensiwn rhifo hyn yr un peth ar gyfer pob uned, sef rhif ar gyfer yr uned gyda rhif ar gyfer y testun ac is-destun. A mae nifer y testunau a'r is-destunau yn ymrywio ac yn ddibynnol ar yr uned ei hun. Felly, ar frig y tabl, mae crynodeb o'r testun yn yr achos hwn tebygolrwydd. Yna mae'r is-destunau wedi cael eu nodi ar ochr chwith y tabl, gydag ymelaethiad neu nodiadau ar ochr dde y tabl. Hynny yw, mwy o wybodaeth am ddisgwyliadau'r testun, ac ar gyfer rhai is-destunau, fe welwch chi, neu byddwch chi'n gweld, dim yn yr enghraifft yma, enghreifftiau o'r mathau gwestiynau y gellir ei gofyn. Sylwch ar yr ochr dde bod y nodiadau yn dechrau gyda'r geiriad, dylai dysgwyr allu gwneud y canlynol. Mae eisiau eglurder o'r hyn a ddisgwylir wrth ddefnyddio geiriad gwahanol, a beth sydd angen i ddysgwyr ei wneud mwyn bod nhw'n gallu arddangos eu sgiliau a'i gwybodaeth yn y ffordd sydd yn ofynnol. A dyna beth ni'n mynd i edrych ar yn y sleid nesaf. Felly, bwriad y sleid yma yw esbonio beth yw ystyr y geiriad gwahanol sy'n cael ei ddefnyddio o fewn y nodiadau ar ochr dde tabl sydd ynghlwm â phob uned. Mae'r hyn a welwch chi ar y sleid yn dipyn o wybodaeth, ond wedi gymryd yn uniongyrchol o'r fanyleb. Felly, mae e i weld, neu mae e'n ar gael o fewn y fanyleb. Felly, jyst mynd trwy cwbl o bwyntiau yn gyflym. Os welwch chi'r geiriad, dylai dysgwyr fod yn ymwybodol o, yna mae angen dealltwriaeth gyffredinol ar ddysgwyr mwyn bod nhw'n cael mynediad at yr uned. Bydd y dysgwyr ddim yn cael ei asesu'n uniongyrchol ar y cynnwys sy'n cael ei nodi. Felly, os oes gyda chi fewn y tabl ar yr ochr dde lle mae fe'n ymelaethu a'n rhoi fwy o nodiadau chi, os welwch chi y geiriad yna, mae e'n cael ei nodi a mae eisiau dealltwriaeth gyffredinol ar ddysgwyr, ond bydden nhw ddim yn cael ei asesu ar y cynnwys yn uniongyrchol. Yr ail pwynt bwyled wedyn, os welwch chi yr geiriad dylai dysgwyr wybod, mae angen bod dysgwyr yn dangos gwybodaeth ffeithiol. Mae rai bod nhw'n gallu arddangos gwybodaeth ffeithiol sydd gyda nhw. Os welwch chi y geiriad dylai dysgwyr ddeall, yna chi'n gallu gweld mae'r gofynion yn codi mewn lefel, mae angen bod dysgwyr yn dangos gwybodaeth a dealltwriaeth ddyfnach. A wedyn yn olaf, yn fyna mae'n gweud, dylai dysgwyr allu, fel oedd ar y sleid blaenorol o dan yr adran tebygolrwydd, mae hynny'n golygu bod angen bod dysgwyr yn cymhwyso gwybodaeth a dealltwriaeth mewn sefyllfa ymarferol, neu bod ganddynt y gallu gymhwyso technegau a sgiliau ymarferol. So mae'r cymhwyso yn bwysig yma yna. Wedyn ar wilod y sleid, mae defnyddio'r termau gan gynnwys o fewn y nodiadau neu o fewn yr ymelaethiad yn golygu bod rhaid addysgu'r cynnwys sy'n cael ei nodi a bod hynny'n gallu cael ei asesu, ond bod ffyrdd eraill o asesu'r pethau yna hefyd. Hynny yw, nid yw gan gynnwys yn restr gwbl cynhwysfawr, exhaustive, o ran beth a sut mae pethau'n cael ei asesu. Mae y geiriad enghraifft a megis neu fel yn cynnig arweiniad yn unig ar y cynnwys dan sylw, ond mae eisiau bod yn ymwybodol wrth gwrs bod modd dewis enghreifftiau eraill hefyd. So gobeithio bod hwnna yn helpu.
Ar y sleid yma, jyst crynodeb o sut mae strwythur y cymhwyster newydd wedi newid i gymharu â strwythur yr hen gymhwyster. Ni wedi yn barod sôn am fanylion y cymhwyster newydd sydd i weld ar yr ochr dde. So ni wedi mynd trwy'r manylion yna yn eitha manwl yn barod, ond dwi'n jyst yn mynd i roi cwpl o eiliadau i chi i gymryd cipolwg dros beth sydd wedi cael ei ysgrifennu. Iawn te. Mae'r sleidau nesaf yn cymharu cynnwys yr hen gymhwyster gyda'r un newydd. Dwi ddim yn bwriadu mynd trwy'r fanyleb ochr yn ochr a'i gilydd yn fanwl, ond yn sicr mae yna rai pwyntiau defnyddiol dwi am eu amlygu. Yn gyntaf, ni'n mynd i ystyried yr unedau gorfodol, sef uned 1 algebra a uned 2 calculus. Ac wrth reswm, mae rhan o gynnwys yr hen gymhwyster yn mynd i fod yn rhan o'r unedau gorfodol 1 a 2 o'r cymhwyster newydd. Ond o ran uned 1 algebra, mae'r sgiliau symleiddio mynegiadau algebraidd sy'n cynnwys ffracsiynau a y sgil datrys hafaliadau algebraidd sy'n cynnwys ffracsiynau yn rhan o gynnwys tygau mathemateg ar rhifedd dwyradd. Felly, nad yw'r sgiliau hyn wedi nodi yn benodol o fewn y fanyleb lefel 2 Mathemateg Ychwanegol, yn sicr mae angen cofio bod gofynion neu gwybodaeth a sgiliau tygau mathemateg ar rhifedd yn angenrheidiol mwyn gallu ateb cwestiynau sy'n rhan o gymhwyster lefel 2 Mathemateg Ychwanegol Newydd. So falle dyw'r sgiliau yna ddim wedi cael eu nodi'n benodol, oherwydd bod nhw'n ofynnol o dan tygau mathemateg ar rhifedd dwyradd, yna maen nhw'n ofynnol hefyd o fewn y lefel 2 Mathemateg Ychwanegol. Nid yw'r theorem y gweddill na theorem y ffactorau yn cael eu cynnwys bellach. Maen nhw wedi mynd, ond mae disgwyl i ymgeiswyr allu ffactorio mynegiadau quadratig a datrys hafaliadau quadratig trwy ffactorio. Eto, y sgiliau yma yn rhan o ofynion tygau mathemateg a rhifedd dwyradd. Felly, dal ar uned 1 algebra, sef un o'r unedau gorfodol. Mae eisiau bod yn ymwybodol bod peth gwaith algebra newydd wedi cael ei ychwanegu o fewn y cymhwyster newydd. Yr cynnwys newydd yma wedi cael ei amlygu mewn testun trwm neu bold ar y sleid. Yn yr hen gymhwyster, oedd e'n ofynnol bod ymgeiswyr yn gallu datrys hafaliadau quadratig, ond nawr yn 1.21 o'r fanyleb newydd, ni'n gweld bod e'n bosib gofyn i ymgeiswyr datrys hafaliadau quadratig gyda phwerau uwch. Hynny yw, rhai sy'n gallu cael eu ysgrifennu ar ffurf quadratig, fel yr enghraifft sydd wedi cael ei nodi ar ochr dde'r sleid yn y rhes gyntaf. So hwnna chydig bach yn wahanol. A wedyn mae is-destunau 1.24, 1.25 a phob rhan o 1.3 yn gynnwys algebra newydd. Ar y sleid yma, ni'n cymharu cynnwys uned 2 calculus, sef uned arall gorfodol gyda'r hen gymhwyster. Yn gyntaf, na fydd ymgeiswyr yn cael eu hasesu ar ddifferi o egwyddorion cyntaf, neu egwyddorion sylfaenol, mae'r fanyleb newydd yn nodi y dylai ymgeiswyr fod yn ymwybodol o ddifferi o egwyddorion sylfaenol.
mwyn bod nhw'n cael gwell dealltwriaeth o'r hyn y mae'r ffwythiant graddiant yn ei gynrychioli. Sylwch fyna, o dan yr hen gymhwyster, y terminoleg oedd yn cael ei ddefnyddio oedd egwyddorion cyntaf, ond o dan yr Fanyleb Newydd, y terminoleg sy'n cael ei ddefnyddio yw egwyddorion sylfaenol. Ond wrth gwrs, maen nhw'r un peth, ond dyna pan dwi wedi ysgrifennu nhw mewn crymachau mwyn osgoi unrhyw ddryswch. So, ymwybyddiaeth o ddifferi o egwyddorion sylfaenol sydd angen yn y Fanyleb Newydd yn hytrach na gorfod darganfod yr ffwythiant graddiant dx o'r egwyddorion cyntaf. Hefyd, bydd ymgeiswyr yn cael ei asesu ar leoli pwyntiau arhosol a phenderfynu ar ei natur, byddan nhw ddim yn cael ei asesu ar fraslunio cromluniau o fewn 1-2 calculus. Hynny yw, bydden nhw'n cael ei asesu ar unrhyw beth tu hwnt i beth sy'n ddisgwyliedig ar gyfer tygau mathemateg a rhifedd dwyradd. Felly, yn ychwanegol i'r ddwy uned orfodol yma, rhaid bod ymgeiswyr yn cwblhau uned dywysol mwyn ennill y cymhwyster, a dyna beth ni'n mynd i edrych arno nesaf. Un o'r unedau dywysol yw uned 3, geometreg a thrigonometreg, hefyd a chynnwys o'r hen gymhwyster. A fe welwch chi o'r sleid bod croesdoriad llinell syth gyda chromlyn nawr yn cael ei asesu yn uned 1 algebra. So hwnna ddim yn gynnwys newydd, ond bod e'n cael ei asesu yn benodol o fewn uned 1 algebra. Wedyn, nid yw gwerthoedd arbennig y ffwythiannau trigonometreg yn cael ei asesu o fewn y cymhwyster newydd. Na chwaith problemau mewn 3 dimensiwn. Dim ond problemau mewn 2 ddimensiwn yn unig. Yr pwynt olaf, neu'r wybodaeth olaf yn yr tabl yna, bydd dim angen ymgeiswyr fraslunio graffiau trawsffurfiadau y ffwythiannau trigonometreg, ond bydd angen iddyn nhw wybod graffiau y ffwythiannau sylfaenol, sain, cosine a thangiad, a bod nhw yn gallu braslunio rheini. Hynny yw, mae eisiau iddyn nhw wybod a gallu braslunio graffiau ffwythiannau sin theta, cos theta a tan theta, ond dim sy'n eisiau iddyn nhw wybod graffiau neu sy'n eisiau iddyn nhw brasluniau graffiau trawsffurfiadau y ffwythiannau trigonometreg. So dim byd fel 3 sin theta neu cos 3 theta ac yn y blaen. So angen gwybodaeth ar y graffiau sylfaenol, ond dim ar y trawsffurfiadau. Hynny yw pan ni'n sôn am y ffwythiannau trigonometreg. Bydd angen datrys hafaliadau trigonometreg syml sy'n defnyddio theta yn unig. Hynny yw, bydd dim angen datrys hafaliadau trigonometreg yn cynnwys 2 theta, hanner theta, neu unrhyw luosrif o theta. Dim ond theta yn unig. Ond, falle bydd angen i ymgeiswyr ddefnyddio gwybodaeth am gymesureddau a chyfnodau y graffiau trigonometreg, a defnyddio unfathiannau syml mwyn ail-ysgrifennu hafaliadau ar ffurf addas, ar ffurf lle mae'n bosib i datrys. Ond bydd mwy o fanylion am hyn yn un o'r sleidiau sy'n dilyn. Felly, yn aros gyda uned 3 geometreg a thrigonometreg. Mae yna gynnwys newydd i weld, ac mae hwn yn cael ei amlygu ar y sleid hon mewn testun trwm fel o'r blaen. Gyda'r hen gymhwyster, roedd angen i ymgeiswyr ddeall llinellau paralel a perpendicular a chyfrifo hyd segment llinell. Yn adran 3.11 o'r cymhwyster newydd, yn ychwanegol i beth oedd angen ar ddysgwyr o dan yr hen gymhwyster, mae angen i ddysgwyr gymhwyso'r wybodaeth nawr. So mae dal angen iddyn nhw wybod neu ddeall
llinellau paralel a perpendicular, ond mae rhaid iddyn nhw gymhwyso'r wybodaeth mwyn gallu adnabod siapiau geometregol 2D. Hynny yw, mae eisiau nhw gysylltu dealltwriaeth o linellau paralel perpendicular ac ati gyda phriodweddau siapiau geometregol 2D. Hefyd, o ran graffiau ffwythiannau trigonometrig, nid yw'r gwaith bellach wedi gyfyngu i werthoedd rhwng dim a 360 gradd. Felly, wrth ddatrys hafaliad trigonometrig syml, falle bydd angen ymgeiswyr ddefnyddio dealltwriaeth o gymysereddau a chyfnodaeth y graffiau trigonometrig mwyn dod o hyd i'r set lawn o atebion o fewn cyfwng penodol. Dyw'r cyfwng ddim wedi cael ei gyfyngu nawr rhwng 0 a 360. A fe welwch chi fyna mewn testun trwm, mae'r adran un fathiannau trigonometrig hefyd yn gynnwys gwbl newydd. Hwn yn mynd i fwy o fanylder ar ddatrys hafaliadau trigonometrig syml. A fe welwch chi mae'r nodiadau ar gyfer adran 3.23 ar ochr dde y tabl yn dangos enghreifftiau o hafaliadau trigonometrig syml a gallai'r ymgeiswyr fod yn gorfod ei datrys. Mae'r trydydd a'r bedwaredd hafaliad yn amlygu'r gofynion yn newydd ac yn dangos yr angen i ddefnyddio'r un fathiannau trigonometrig o'n i'n sôn am yn 3.22, ar gyfer y drydydd a'r bedwaredd hafaliad sy'n cael ei dangos yn fan hyn, mae angen defnyddio'r un fathiannau trigonometrig i amnewid termau a chael hafaliad yn nhermau un newidyn neu un ffwythiant trigonometrig yn unig. Ac yn yr achos yma, bydden ni yn amnewid ac yn diweddu lan gyda hafaliad yn sin theta yn unig. Ond wrth gwrs byddai'n bosib cael hafaliad mewn tan theta neu cos theta. Wi jyst yn pwysleisio eto y disgwyliad taw theta yn unig, nid lluosrifau o theta bydd yn cael ei defnyddio mewn hafaliadau trigonometrig. Hefyd, mwyn datrys unrhyw un o'r 4 hafaliad enghreifftiol sydd i weld ar y sgrin, fel sydd wedi cael ei weid yn barod, falle bydde angen defnyddio gwybodaeth am gymesureddau a chyfnodaeth graffiau trigonometrig mwyn cael pob ateb posib o fewn cyfwng penodedig, fel sydd wedi cael ei weid yn barod. O fewn y nodiadau ar gyfer 3.24 ar ochr dde y tabl, gweled bod angen ymgeiswyr ddatrys problemau mewn 2 dimensiwn yn unig, a bod problemau mewn 3 dimensiwn ddim rhagor yn cael ei asesu. Ac yn olaf, gweled bod angen ymgeiswyr allu ystyried achos amwys y rheol sain. Cwpl o bwyntiau cyffredinol i ddilyn. Yn gyntaf, mae cynnwys yr unedau 4, 5 a 6 yn gwbl newydd i'r cymhwyster Lefel 2 Mathemateg Ychwanegol. Felly bydd rhain yn cael tipyn o sylw yn ystod digwyddiadau wyneb yn wyneb yn nhymor y Gwanwyn, yn hytrach nag yn ystod y sesiwn yma heno. Mae'r unedau newydd yma yn cynnig, bod nhw'n ddewisol, maen nhw yn cynnig cyfle cynnar i ddysgwyr astudio meysydd mathemateg gymhwysol sy'n helpu adeiladu sylfeini ar gyfer astudiaeth bellach ac sy'n berthnasol i feysydd astudio eraill a'r byd go iawn. Yr ail bwynt, nad oes cynnwys wedi nodi o dan y bennawd mesureg bellach, mae dal yn bosib asesu unrhyw wybodaeth, sgiliau a dealltwriaeth o fesureg sy'n efynnol o fewn tygau mathemateg ar hyfedd. A dweud y gwir, fel sydd wedi cael gweud yn barod, mae unrhyw gynnwys perthnasol o fewn tygau mathemateg ar hyfedd 2 radd yn gallu cael ei asesu
o fewn Lefel 2 Mathemateg Ychwanegol. A'r trydydd pwynt, trosolwg lefel uchel i ni wedi cael hyd yn hyn mwyn cymharu cynnwys yr hen cymhwyster gyda chynnwys y cymhwyster newydd. Ond bydd mwy o fanylder ar bob un o'r 6 uned yn cael ei roed a'i drafod yn ystod y digwyddiadau wyneb yn wyneb yn nhymor y Gwanwyn. Symud i ffwrdd nawr o'r cynnwys. Ar y sleid yma fe welwch chi pwysoliad yr amcanion asesu o fewn y cymhwyster newydd. Wrth edrych ar bwysoliad cyffredinol yr amcanion asesu yn rhes isaf y tabl, fe welwch chi bod pwysoliad y 3 amcan asesu dros y cymhwyster cyfan yn union un peth â'r hen gymhwyster. Ond, o fewn y cymhwyster newydd, mae pwysoliad yr amcanion asesu yn yr unedau dewisol yn wahanol i bwysoliad yr amcanion asesu o fewn yr unedau gorfodol. Yn unedau gorfodol 1 a 2, mae mwy o bwysoliad tuag at amcan asesu 1, sef galw i gof, tra bod yn unedau dewisol 3 i 6, mae mwy o bwysoliad tuag at amcan asesu 3, sef dehongli a dadansoddi problemau a defnyddio rhesymu mathemategol wrth ddatrys problemau. Mae pwysoliad amcan asesu 2, sef dewis a chymhwyso dulliau mathemategol, yr un peth ym mhob uned. So, galw i gof amcan asesu 1, cymhwyso amcan asesu 2, amcan asesu 3, mae yna fwy o fyniad, mae'n ymwneud â dehongli, dadansoddi, rhesymu mwyn datrys y problem. Ond mae'r diffiniadau yna, neu'r diffiniadau llawn, ar gyfer y 3 amcan ar gael ar dudalen 26 y Fanyleb. Yn yr adran nesaf yma, i ni'n mynd i dynnu sylw at y defnyddiau asesu enghreifftiol, ac mae'r hynny yn cael ei cyhoeddi ar y 19fed o Ragfyr eleni. Yn unol ar hyn ddigwyddodd y llynedd gyda'r tygau newydd mathemateg ar rhifedd dwyradd. So mae'r patrwm o ran datblygiad proffesiynol yn weddol debyg i beth ddigwyddodd gyda'r tygau newydd. Felly, ar y sleidiau canlynol, ni'n mynd i gael cipolwg ar sampl o'r deunyddiau asesu enghreifftiol drafft. Ar y sleid yma, mae'r cwestiynau'n dod o bapur enghreifftiol uned 1 algebra. A wna i roi cwbl o eiliadau i chi edrych dros y cwestiynau a cymryd nhw mewn. Felly mae'r cwestiwn cyntaf yn asesu dilyniannau a chyfresu sy'n gynnwys newydd, ac mae'r ail gwestiwn yn asesu datrys hafaliadau cydamserol lle mae un ohonynt yn gwadratig. A mae hwn yn gwestiwn a all fod wedi ymddangos o dan yr hen fanyleb gan nad yw'n gynnwys newydd. 2 gwestiwn arall nawr sy'n dod o bapur enghreifftiol uned 2 calculus. Eto, wna i roi chydig o eiliadau i chi edrych arnynt. Os cofiwch chi, does dim cynnwys newydd i uned 2 calculus, felly mae'n bosib bod gofynion y 2 cwestiwn hyn yn gyfarwydd i chi o'r hen gymhwyster. Cwestiwn yma'n dod o bapur enghreifftiol uned 3, geometrig a trigonometrig, a mae'n asesu cynnwys a oedd ar yr hen gymhwyster yn ogystal â chynnwys newydd yn adran 3.11 o uned 3.
Fe welwch chi bod y cynnwys newydd a'r briodweddau siapiau trigonometrig yn cael ei ddefnyddio. Hynny yw, mae rai gwybod beth yw priodweddau petrial mwyn adnabod pa linellau sy'n baralel a perpendicular mwyn ateb y cwestiwn a darganfod hafaliad AB a hafaliad CD. So, ychydig bach yn wahanol i'r hyn a welwyd yn yr hen gymwyster. Felly, ni wedi edrych ar chydig o gwestiynau enghreifftiol sy'n defnyddio cynnwys wedi gadw o'r hen gymwyster yn ogystal â chynnwys newydd o fewn y cymwyster newydd. Ac yn benodol, ni wedi edrych ar gwestiynau enghreifftiol o fewn uned 1 i 3 yn unig. Ni ddim yn mynd i edrych ar gwestiynau enghreifftiol yn unedau 4, 5 a 6, oherwydd mae'r cynnwys yna i gyd yn newydd ar y lefel yma, ac felly rhain bydd y ffocws pennaf yn nigwyddiadau wyneb yn wyneb yn hymor y Gwanwyn. Ar y sleid yma, mae gwybodaeth ynglyn â'r defnydd o fformulau a thaflen fformulau. Yn yr hen gymwyster, roedd angen gwybod a chofio fformulau tygau, a doedd dim taflen fformulau yn cael ei ddarparu fewn yr arholiad. Ond, o ran y cymwyster newydd, mae rhestr fformulau yn cael ei ddarparu ar gyfer unedau 1, 3, 4 a 5, a bydd rhain yn ymddangos ar dudalen 2 bob papur. Hefyd bydd rhestr o algoritmau yn cael ei ddarparu ar gyfer uned 6, a bydd hwn hefyd yn ymddangos ar dudalennau 2 a 3 y papur hwnnw. Felly, does dim rhestr fformula yn cael ei ddarparu ar gyfer uned 2 calculus, ond hwnnw yw'r unig uned sydd ddim yn cael gwybodaeth ychwanegol. Mae rhestru fformulau ag algoritmau i'w gweld ar y papurau enghreifftiol a hefyd o fewn y fanyleb ar dudalennau 27 i 32. So, bod yr papurau enghreifftiol heb eu cyhoeddi eto, mae posib gweld beth yw'r fformulau achos maen nhw yn y fanyleb ar y dudalennau hynny. Rheolau ail sefyll nesaf sydd yn wahanol ar gyfer ymgeiswyr cyn ac ar ôl 16. A mae beth ych chi'n gweld ar y sleid wedi ei gymryd o'r fanyleb. Fi'n mynd i rhoi munud i chi i ddarllen y sleid, achos mae yna dipyn o wybodaeth arni. Felly, jyst i grynhoi, unwaith yn unig mae'n bosib i ymgeiswyr ail sefyll uned, a wedyn bydd y sgôr marciau yn ffurf gorau o'r ddau gynnig yna yn cael ei ddefnyddio ar gyfer cyfrifo'r radd derfynol. Os yw'r ymgeisydd am roi cynnig ychwanegol yn mwy na'r un cynnig ail sefyll, yna mae rhaid iddyn nhw gofrestru o'r newydd, mae'r enw ddechrau o'r newydd, ac ailgofrestru am bob uned. Pan fyddan nhw yn gwneud hynny, pan fyddan nhw yn dechrau o'r newydd, mae'n bosib iddyn nhw i gael hyd at 2 gynnig arall, ond wrth gwrs ar gyfer cyfrifo'r radd derfynol, dim ond y cynigion ers dechrau o'r newydd fydd yn cael ei ystyried. Ar gyfer ymgeiswyr ôl 16, does dim cyfyngiad ar y nifer o weithiau maen nhw'n gallu ail sefyll, a dyw'r rheol dechrau'r newydd ddim yn berthnasol iddyn nhw. Iawn, mae'r rhan nesaf, neu'r rhan olaf, yr sesiwn wedi glustnodi ar gyfer ateb cwestiynau, gyda blaenoriaeth yn cael ei roi i'r rhai hynny sydd wedi cyflwyno ymlaen llaw.
Ond wrth gwrs byddai'n ceisio ateb cwestiynau sydd yn dod i fewn yn ystod yr amser sydd yn weddill. O ran y cwestiynau wedi cyflwyno ymlaen llaw, mae rhain wedi trefnu mewn i 3 chategori, sef cwestiynau yn ymwneud â strwythur y cymhwyster, cwestiynau yn ymwneud â chynnwys y cymhwyster, a wedyn categori arall, jyst cwestiynau eraill. Felly, dyma'r cwestiynau a ddath i mewn ymlaen llaw yn ymwneud â strwythur y cymhwyster. Cwestiwn cyntaf yw, a ellir dyfarnu'r cymhwyster i ymgeisydd ag unrhyw dair uned. So, yr gair allweddol fyna yw unrhyw dair uned. Na yw'r ateb oherwydd mae'n rhaid bod yr ymgeisydd yn cyfnewid tair uned penodol, sef uned 1 a 2 sy'n orfodol, ac yna wedyn unrhyw un o unedau 3 a 6, sef yr unedau dewisol. Ond mae unrhyw ymgeisydd sydd ddim wedi bodloni'r gofynion yn gallu cael ardistiad unedol ar gyfer pob uned wedi cwblhau yn llwyddiannus. So, falle, os nag ydyn ni'n gwneud y tair uned penodol yna i ddyfarnu'r cymhwyster, bydd na gydnabyddiaeth a ardistiad yn cael i roed ar gyfer unrhyw unedau unigol sydd wedi cael eu cwblhau'n llwyddiannus. Yr ail gwestiwn, os yw ymgeisydd yn cwblhau mwy na thair uned orfodol, a fyddan nhw hefyd yn derbyn ardistiad uned ar gyfer yr unedau ychwanegol. Dwi jyst yn zoomo mewn fyna ar y gair gorfodol. Os bydd myfyriwr yn cwblhau mwy na'r 2 uned orfodol, wel wrth gwrs dos na ddim 2 uned orfodol, dim ond 2 uned orfodol sydd i gael. So dwi'n cymryd yn fyna beth oedd bwriad y person wedi ysgrifennu yr cwestiwn oedd, os bydd myfyriwr yn cymhlau mwy na'r 2 uned ofynol, a fydden nhw hefyd yn derbyn ardistiad uned ar gyfer yr unedau ychwanegol. So, yr ateb yn yw byddan. Os yw'r dysgwr yn cwblhau mwy na y thair uned orfodol, dim orfodol, ofynol, bydd y cymhwyster cyfan yn cael ei ddyfarnu ar yr amod bod uned 1 a 2 yn 2 o'r unedau hynny, a wedyn byddan nhw'n cael neu derbyn ardistiad unedol ar gyfer unrhyw uned ychwanegol sydd ddim yn cyfrannu at y cymhwyster llawn. So gobeithio bod hwnna'n glir. Trydydd cwestiwn, sut mae graddau yn cael ei dyfarnu gan ddefnyddio'r canlyniadau y gwahanol unedau? Wel, mae'r graddau yn cael ei dyfarnu o sgorau yr graddfa marciau unffurf, yr UMS, a mae'r sgorau hynny, y sgorau y graddfa marciau unffurf, y UMSs, y 2 uned yn cael ei hadio i gael cyfanswm. A'r cyfanswm hynny sy'n cael ei ddefnyddio i adnabod yr araf sy'n cael ei ddyfarnu ar gyfer y cymhwyster. A mae'r manylion yna i gyd i weld yn adran 5.2 o'r fanyleb. Cwestiwn olaf wedyn yn ymwneud â strwythur y cymhwyster. Am ba hyd y bydd canlyniadau'r uned arholiad yn ddilys? Mae canlyniadau'r unedau yn ddilys gyhyd a chyfnod y fanyleb ac yn ddibynnol ar rheolau ar gyfer cyfrestru wnaethon ni edrych arnynt yn gynharach. Y gwestiynau wedyn yn ymwneud â chynnwys y cymhwyster, yr un cyntaf, a oes angen y ddysgu'r unedau gorfodol cyn yr unedau dewisol. Yr ateb yw nac oes. Mae'r cymhwyster yn adeiladu ar y ddealltwriaeth gysyniadol a mae'r dysgwyr wedi cael rhwng 2 ac 14 oed ac wrth astudio TGAU Mathemateg yr Rhibedd. Does dim angen gwybodaeth am unrhyw uned o'r cymhwyster lefel 2 Mathemateg Ychwanegol i fod yn llwyddiannus mewn unrhyw uned arall. Felly does dim trefn penodol, fel ni wedi sôn yn barod. Yr ail gwestiwn, sut bydd cyd-destunau'n cael eu defnyddio yn yr asesiadau?
Wel, bydd y rhan fwyaf o'r cwestiynau yn uned 1 algebra ac uned 2 calculus yn rhydd o gyd-destunau, mae dal yn bosib defnyddio cyd-destun mewn cwestiwn o fewn yr asesiadau hyn, lle bod e'n briodol. So, annhebygol, ond yn bosib. Wedyn, o ran yr unedau dywysol 3-6, mae rhai o'r cwestiynau yna wedi cael eu gosod mewn cyd-destunau bywyd go iawn. Hynny yw cyd-destunau sy'n berthnasol i gynnwys yr uned. Mae gwahaniaeth yn natur y cwestiynau yn cael ei adlewyrchu mwy soliadau'r amcanion asesu fel wnaethoch chi weld yn gynharach. Hynny yw natur y problemau, fwy o natur datrys problemau sy'n golygu wedyn bod pwysaliad gwahanol i amcan asesu 3 o'i gymharu amcan asesu 1 ac yn y blaen. Trydydd cwestiwn, mae rhain i gyd yn gwestiynau da, a oes rhestr geirfa ar gyfer pob uned? Wel, mae disgwyl bod dysgwyr yn gallu deall a defnyddio unrhyw eirfa pwnc benodol sy'n cael ei nodi fel cynnwys y pwnc, yn ogystal â'r hyn sy'n cael ei nodi o fewn y nodiadau. Ond hefyd, fe welwch chi yn atodiad B o'r fanyleb bod rhestr o dermau ar gyfer uned 6 yn benodol, sef mathemateg arwahanol a mathemateg penderfyniadau. Felly, uned 6 yn unig sydd â rhestr geirfa benodol. Oes angen i ymgeiswyr ddysgu unrhyw fformulau ar gyfer yr asesiadau? Yn gynharach yn y cyflwyniad, wnaethon ni gyfeirio at y rhestrau o fformulau ar gael ar gyfer unedau 1, 3, 4 a 5, a rhestr o algoritmau ar gael ar gyfer uned 6. Mae'r rhestrau yma ar gael ar flaen y papurau asesu, dyle fod ymgeiswyr yn gyfarwydd ar cynnwys hynny wrth astudio'r unedau. So, sy'n eisiau iddyn nhw wybod a gofio yr fformulau, ond mae eisiau iddyn nhw fod yn ymwybodol ohonyn nhw, bod nhw ddim yn gweld nhw am y tro cyntaf o fewn yr asesiadau. A wedyn, wrth gwrs, gan bod y cymwyster yn adeiladu ar ddealltwriaeth gysyniadol dysgwyr wedi datblygu wrth astudio mathemateg tygau, mae angen bod dysgwyr yn gwybod fformulau sy'n cael eu defnyddio gan gynnwys y fformula gwadratig ac unrhyw fformulau eraill sy'n cael eu defnyddio ar gyfer tygau mathemateg a rhifedd. Cwestiynau eraill wedyn ddim yn cwmpo mewn i'r categori blaenorol. Ydych chi'n rhyddhau mwy nag un papur deunyddiau asesu enghreifftiol ar gyfer pob uned? Gan bod unedau 4, 5 a 6 yn newydd ar y lefel hwn. Fel sydd wedi cael ei weid yn barod, mae deunyddiau asesu enghreifftiol yn cael eu cyhoeddi ar y 19 o Ragfyr. Fel gyda phob pwnc, dim ond un set o deunyddiau asesu enghreifftiol fydd yn cael eu cyhoeddi, am fod rhaid i bob set gael ei gymeradwyo gan y rheoleiddiwr neu'r regulator. Does dim modd wedyn cael mwy o setiau wedi eu creu. Ar gyfer unedau 1 i 3, cofiwch bod yn bosib defnyddio banc cwestiynau a dewis cwestiynau o'r hen fanyleb sy'n berthnasol ar gyfer y fanyleb newydd. Hefyd, ar gyfer pob uned, mae adnoddau dysgu cyfunol a threfnwyr gwybodaeth yn cael ei datblygu i'ch helpu chi a'r dysgwyr i baratoi ar gyfer yr asesiadau. Felly, mae yna gyfle yn fan hyn i gyflwyno rhagor o gwestiynau. Mae yna gydweithraig i fi yn monitor cwestiynau yn y cefndir, a falle byddai'n tynnu hi mewn nawr mewn munud. Cafodd rhai gwestiynau ychwanegol i codi yn ystod y sesiwn neithiwr gan y gynulleidfa, a falle na i jyst sôn am rhain yn gyflym, tra bod fy nghydweithraig yn helpu fi i fonitro beth sydd wedi cael ei gyflwyno gennych chi. Cwestiwn cyntaf o neithiwr oedd, os yw ymgeisydd yn cwblhau mwy na'r 2 uned angenrheidiol i gael y cymhwysedd,
cymwyster, sut mae radd wedyn yn cael ei ddyfarnu? Wel, mae hwnna'n eitha syml. Mae'r system yn gweithio o blaid yr ymgeiswyr, a mae'r system yn defnyddio y cyfuniad orau o unedau, neu'r cyfuniad o unedau sy'n rhoi y radd orau bosib i'r ymgeisydd ar gyfer y cymwyster. A wedyn bydd ardystiad unigol ar gyfer unrhyw unedau sy'n weddill. So, hwnna oedd un o'r cwestiynau o neithiwr. Cwestiwn arall a ddath i'r fei neithiwr oedd, ai cwrs blwyddyn neu 2 flynedd yw'r cwrs newydd, a beth fydde'r amser addysgu sy'n cael ei argymell? Wel, ar gyfer wrth gynllunio ar lefel 2 Mathemateg Ychwanegol, 60 i 90 awr o ddysgu dan arweiniad sydd wedi cael ei grybwyll. So 60 i 90 awr guided learning hours, sy'n golygu bod ar gyfer pob uned wedyn, bydde angen cynllunio rhwng 20 a 30 awr o ddysgu dan arweiniad. Beth sydd yn bwysig nodi falle fan hyn yw bod strwythur y cwrs yn rhoi'r hyblygrwydd i ysgolion gyflwyno'r cwrs dros amserlen neu defnyddio amserlen sy'n addas i'w lleoliad nhw a'i dysgwyr nhw. Falle bydd rai ysgolion yn cyflwyno'r cwrs mewn blwyddyn gyda'i myfyrwyr blwyddyn 11, ond efallai bod well gan rhai ysgolion eraill gyflwyno'r cwrs dros gyfnod o 2 flynedd ar draws blynyddoedd 10 ac 11. Ond mae ysgolion yn rhydd i ddewis beth sy'n gweithio orau iddyn nhw, a dwi'n gwybod bod hwnna'n ymrywio o ysgol i ysgol. Y cwestiwn olaf o'r neithiwr, dwi'n credu bod un cwestiwn ychwanegol wedi dod mewn heno. A yw'r cwrs wedi bwriadu fel pwnc dywysol, neu a ddylid ei gyflwyno ochr yn ochr ar cwrs dygau mathemateg y rhifedd mewn gwersi mathemateg reolaidd? Unwaith eto, mae hyn yn dibynnu ar yr ysgol a'r dysgwyr. Gall rhai ysgolion ddewis cynnig cymwyster mewn gwersi mathemateg rheolaidd ac i ddysgwyr sy'n debygol o gwblhau'r cwrs dygau mathemateg y rhifedd yn gynnar. Ond falle gyda ysgolion eraill wedyn, falle bydden nhw'n cynnig y cwrs mewn gwersi dywysol ychwanegol naill ai ar ôl ysgol, neu fel pwnc dywysol ar yr amserlen. Mae'n dibynnu'n llwyr ar yr ysgol unigol a sut maen nhw'n cynnig y cwrs. Yn sicr, mae hyblygrwydd o fewn y strwythur unedol newydd i ystyried gwahanol opsiynau. Felly, jyst yn cael cipolwg ar cwestiwn sydd wedi cael ei gyflwyno. Os fydd disgybl yn penderfynu eistedd mwy nag un uned dywysol, uned 36, a bydd y canlyniad gorau o'r unedau dywysol yn cyfri tuag at y radd y cymwyster ydy. So dwi'n credu bod ni wedi cyfro hwnna yn barod. Mae'r system yn defnyddio y cyfuniad o unedau sy'n rhoi'r radd orau posib i'r ymgeisydd. So dyn nhw ddim o dan unrhyw anfantes. Iawn te. Just cyn gorffen, dwi eisiau sôn ychydig am gefnogaeth bellach sydd ar gael. Just i godi ymwybyddiaeth ynglyn â cyswllt. Os ydych chi am gysylltu ynglyn ag unrhyw beth sy'n ymwneud â'r cymwyster newydd lefel 2 Mathemateg Ychwanegol, gallwch gysylltu naill ai â Lorna Jones, swyddog pwnc, neu Lauren Butler, swyddog cefnogaeth pwnc, a mae'r manylion cyswllt naill ai e-bost neu rhif ffôn i'w weld ar y sgrin. Ac ar gael i chi o fewn y cyflwyniad PowerPoint byddwch chi'n cael ar ddiwedd y sesiwn. Hefyd rhag ofn bod rhai ohonoch a diddordeb i fod yn arholwr neu gymedrolwr CBAC sy'n ddatblygiad proffesiynol da iawn, yna mae'n bosib cael mwy o wybodaeth a gwneud cais gan ddefnyddio'r ddolen sydd ar y sgrin. Bydd hwn hefyd ar gael o fewn y cyflwyniad PowerPoint byddwch chi'n cael ar ôl y sesiwn. Ond un peth yn weddill cyn i chi adael, os gwelwch chi'n dda a fyddwch chi gystal a ddefnyddio'r cod QR neu dilyn y ddolen i gwblhau arolwg adborth
y datblygiad proffesiynol. Mae unrhyw adborth datblygiad proffesiynol yn cael ei werthfawrogi ac yn wirioneddol werthfawr o ran sut byddech chi yn hoffi i ddigwyddiadau datblygiad proffesiynol fod yn y dyfodol. Mae pob adborth yn cael ei ddarllen ac yn helpu adnabod y gefnogaeth sydd angen arnoch chi. Felly, os byddech chi'n fodlon cwblhau hwnna cyn i chi i adael, byddai'n ddiolchgar iawn. A na gyd sydd gyda fi i weid wedyn yw diolch yn fawr i bawb am ymuno heno, gan obeithio bod chi wedi cael bydd o'r sesiwn a gobeithio y welwn chi yn ystod digwyddiadau wyneb yn wyneb yn nhymor y Gwanwyr yn Chwefror a Mawrth. Felly, diolch yn fawr unwaith eto am eich gwrandawiad a'ch presenoldeb yma heno.